Corsica ci sò dui generi di musicanti. Ci hè u culturel chì face canzone corse è ci hè le culturel chì face canzone in francese. Mon seul ami, la faim. Ellu hà sempre una sciarpa, un keffieh, un chèche, un béret o un cappellu. Ùn hà micca barba, ma hà e patte. Hè un nome goffu per u so gruppu. Je m'intitule René de René et la Caravane Sonore. Et au piano, ce soir, nous avons Marie-Luigia, qui est ma partenaire à la scène, comme... Ellu dice ch'ellu face des chansons à texte è hè fan di Vincent Delerm, di Renan Luce, di Benjamin Biolay è di Julien Doré. È di tutta una massa di canterini chì vo ùn cunniscite micca. Dans le port d'Algajola, il y a tout plein de voiliers. Bon, ognunu i so gusti. Le culturel, cum'è ci n'hè pocu, sò sempre invitati in l'emissione. Di nant'à a Frequenza Mozza, oghje aghju u piacè tamantu di riceve à René, René du groupe René, la Caravane Sonore. René, vous venez de sortir un album. Si sbroglia per avè una sovvenzione. Alors, vous êtes un peu tendance de gauche, non ? Je me trompe ? Surtout pas de chansons corses. Sunnieghja d'esse invitatu à a Fête de l'Humain è à FestiJuin. Prova di fà riprese di canzone corse. Fils de ce soleil. È ùn ci hè mai nimu à i so cuncerti. À vous ! Allora si truverà un gruppu tribute per fà e riprese. È cusì le culturel. Oh, Mozambique, Cassave, Si crede originale, ma truverete esattamente u listessu in Rouen o in Charleville. Dans le petit théâtre de Sant'Agnello. Ma per disgrazia, hè quì. Dis-moi, c'est bon, je peux avoir un peu plus de retour, s'il te plaît ?